Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Бур ӵукнаен. Ижкарысь шуныт сётон сӧзнэтъя концесси тупанкыл кутонэн герӟаськем ужпумъёсты Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв чакласа возе. Толон тӧро та ужпумъя кенешон ортчытӥз. Ужрадэ пыриськизы жилищно-коммунальной возёс понна кыл кутӥсь кивалтӥсьёс, Ижкар администрацилэн, «Т плюс» но «Укс» огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Тодады вайтомы, таӵе ик кенешон толэзь талэсь азьвыл радъяськиз. Соку тупанкыллэсь выль ӵектоссэ дасяны, кылзонъёс радъяны косэмын вал. Кызьы шуиз Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин, толэзь ӵоже ужкагаз дасямын но соин герӟаськем трос ужъёс быдэстэмын. Ужпум сярысь вераськонъёс вал меркенешын, озьы ик кар думаысь фракциосын но комиссиосын. Таяз радэ проектэз азинтон сярысь вераськон ӧръяськиз. Александр Соловьёв ӵектосэ ватсанъёс пыртыку калыклэсь ӵектон-дэмланъёссэ лыдэ басьтыны косӥз. 2017-тӥ арын тулыс Удмуртиысь кивалтэтын капремонт понна тыронъёслэсь быдӟалазэс будэтыны луонлыкъёсты эскерозы. Со сярысь пресс-конференциын ивортӥз капремонтъя фондлэн кивалтӥсез Андрей Смирнов. Солэн верамезъя, трос квартираен юртъёсын капитальной ремонт лэсьтон понна тыронъёс 2013-тӥ арысен ӧз вошъяськылэ ни. Со дыр куспын лэсьтӥськон ужъёс понна дунъёс шӧдскымон будӥзы. Андрей Смирнов пусйиз, капремонтъя взносъёс инфляциез лыдэ басьтыса йылыны быгатозы. Но элькун кивалтӥсьёс сыӵе ӵектонлы дурбасьтӥзы ке. Туннэ одӥг квадрат метр понна лифттэк коркаын тарифлэн быдӟалаез 6 манет 70 коньы юнматэмын. Нош лифтъёсын 7 манет 30 коньы. Элькунын грипплы пумит вакцинация 1-тӥ толсуре йылпумъяськоз. Эмъясьёслэн чакламзыя, паласькись висён шаерамы толшоре вуыны быгатоз. Али улосчиосмы пӧлын лек вирус инфекциос вӧлмемын. Эпидгож 1,5 процентлы ортчемын, 2015-тӥ арын сярысь 5 процентлы. Ортчем арня вискын куэд висёнъёс 10 сюрс пала улосчиосмылы паласькизы. Черламъёс пӧлысь ӝыныез Ижкарын. Шоркарын сяна, эпидгож ортчемын Алнаш, Вавож, Эгра, Кез, Сюмси ёросъёсын. Лек вирус инфекциос шукыръяськемен куать нылпи садъёсын куать группа ворсамын вал. Та дырлы грипп пусйылымтэ на. Ӵужектонлэсь ватсаса 13 сюрс доза вакцина вуоз Удмуртие та толэзь пумозь. Висёнлэн паськыт вӧлмемезлы луыса, элькун кивалтэт вакциналы 15 миллион манет коньдон висъяз. Ар кутсконысен шаерамы 300-лэсь трос адями ӵужектонлэн черлаз. Висён шуак паськыт вӧлмиз куарусёнэ. Нош Ува ёрос эмъяськонние нырысетӥ висисьёс гудырикошкон толэзе вуыны кутскизы. Туннэ ёросын 12 улӥсьёслы А гепатит диагноз пуктэмын. Пӧлысьтызы 10-эз пиналъёс. Витез туннэ эмъяськонниын на. Ӵужектон висёнлэн Ува ёросын вӧлмемезлэн мугез сярысь таяз адӟытонамы. Людмила Рыбакова эмъяськонние кынмам висёнэн черласа вуиз. Нылкышно палатаяз пукыны тырше. Ӵужектон черен висись адямиосын пумиськонлэсь возиське. Черлэсь утиськонъя мукет амалъёсты но быдэсъя. Киез миськоно, быректымтэ ву юоно ӧвӧл. Эшшо ке нылкышно тодэ, чер медаз аля шуыса, мар сиёно. Самой со висён сьӧд килэсь, обязательно киосты миськылоно, емышъёсты миськылоно. И обязательно квашеный кубиста сиёно шуыса тодко. Ну, как антиоксиданты, сугон, чеснок ӝӧк вылын хоть ку но со мед луоз. Свёкла, кешыр сиёно, морской чорыг обязательно сиёно, творог. Туннэ Ува ёросын ӵужектонэн югдур секыт. Нырысетӥ висисьёс ёрос эмъяськонние гудырикошкон толэзе вазиськизы. Туннэ нуналлы 12 адямилы А гепатит диагноз пуктэмын. Соос пӧлысь 10-эз пиналъёс, одӥгез покчи нылпи садысь. Вить нылпиос туннэ эмъяськонниын тазалыксэс йӧнато. Ваньмыз ик соос вуизы татчы ӟырда мугорын, кӧтсы висьыса но ӵужектэм вылтырын. Берлозэ ӵужектон висён ёросын 80-тӥ аръёсы кузёяськиз, пусъе эмчи Татьяна Пчельникова. Мон малпасько, со герӟаськемын коллективный иммунитетэн. Тани, шуом, 80-тӥ аръёсы кин висиз, соослэн иммунитетсы вань ини. Прививка со висёнлэсь уг пуктӥськы, соин ик адӟиськомы, висё ӵемгес пиналъёс. Вот. А нош бадӟымъёсызлэн вань ини иммунитетсы, соин ик соос висьыны уг ни быгато. Нош оглом шаерамы кыкетӥ арзэ ини ӵужектонэн висисьёс трос луэмын, верало Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Чер асьме пала палэнысь вуиз 2014-тӥ арын. Со дырысен вирус калык пӧлын возиське. Висёнлэсь алямзэ дугдытон понна Ува ёросын туннэ нуналлы 69 адямилы прививка пуктэмын. Та нуналъёсы эшшо 15 вакцина вуиз на пиналъёслы но тямыс быдэ вуэмъёслы. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ожгар данъет кузёезлэсь чыжы-выжыоссэ вите. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртын кыкетӥ степенё Отечественной война орден шедьтӥзы. Утчаськем улсын солэн кузёезлэн нимыз но шараяськиз. Табере ужпум кылдӥз, кызьы солэсь чыжы-выжыоссэ шедьтоно. Биграла вуылӥз Юргис Алексеев. Отечественной война орден юнматэмын вал 1942-тӥ арын. Война дыръя соин 1 276 000 адями пусъемын. Уноез данъянзы сярысь ӧз на тодэ ни, быризы. Та орденэз мон пиналъёс киысь шедьтӥ, шудо вал соос соин. Отын вал кык, одӥгез орден, огез медаль «За отвагу». Огез орденэз, орден Отечественной войны. Со степеньзэ уг тодӥськы вал мон солэсь, тӧдьы. Трос пол вазиськылӥ но, предсельсоветъёсы но, корреспондентъёсы но вазиськи, утчано вал талэсь кузёзэ шедьтоно шуыса. И так и йылаз-пумаз нокин но ӧз вутты. Орденлэсь кузёзэ шедьтон вылысь Николай Павлович военкоматэ вазиськиз, нош отысь ӧнерчиос оборонная министерстволэн Подольскысь архиваз гожтэт келязы. Отысь таӵе гожтэт вуиз: орденлэн кузёез Ижкарысь Аркадий Михайлович Пашкин. Но ужкагазын пусъем адресъя сое шедьтыны ӧз быгатэ. Орден сётэмын вылэм Днепр шурез выжон дыръя батыр ожмаськемез понна. Шедьтӥськом интернетысь сайт Министерства обороныысь, вить орденэз, со пӧлын куинь орден Красной Звезды, кык орденэз Отечественной войны первой и второй степени. Мон малпамъя, интернетысь утчаськыса, та адями улонысь кошкиз 85 арозь, дыр. 85 арын вань ветеранъёслы сётъязы вал орден Отечественной войны. Солэн та награда пыремын ӧвӧл. Соин ик ми малпаськом, та адями улонысь кошкиз 85 арозь. Вераны кулэ, Аркадий Пашкинлэн нимыз «Воинская слава Удмуртии» книгае но пыртэмын, нош туспуктэмез ӧвӧл, ӧз шедьтэ. Со выльысь вера вань эшшо сыӵе бамез удмурт ожгарчиосъя историын, кудъёсыз ватсаськозы, будозы асьме удмурт ожгарчиосъя, удмурт шаерысь ожгарчиосъя. Со дан эшшо но ӝутӥськоз. Николай Павловичлэн аслаз атаез ожысь ӧз берты, ышемен лыдъяське. Оло, соин орденлэсь кузёзэ одно ик шедьтоно кариськиз. Мыным со орден любой орденлэсь дуно, потому что со войнаез возьматэ со. И конкретно одӥг адямилы гинэ со, быдэс войнаез возьматэ. Аркадий Пашкин ожысь бертэмын бере, озьыен, солэн нылпиосыз, нунокъёсыз луыны кулэ. Соосты шедьтоно но орденэз сётоно вал. Мед адӟозы но данъяськозы, кыӵе ожмаськиз соослэн атайзы, шуэ Николай Павлович. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым Атыкай ожлэн тулкымъёсыз сярысь вераськонмес азьланьтыса. Псковысь поисковикъёс войнаын бырем Илья Николаевич Балабановлэсь лымсемъёссэ шедьтӥзы. Со сярысь ивор вуиз Пичи Пурга ёрос музее. Ӵапак та ёросысь Уром черкогуртысь оже кошкемын вылэм улосчимы. 1943-тӥ арын бырыны шеде. Солэн выжыкумъёсыз луыны кулэ. Кылемын солэн Надежда Яковлевна кышноез, со 1943-тӥ арын кошкем Уром гуртысь, и нокыӵе гожтэмын ӧвӧл, нокыӵе заявлениосыз ӧвӧл, малы со кошкем со гуртысь, и соин валче быре со, нокыӵе но ивор шедьтыны уг луы ни, но соослэн вылӥллям куинь пиоссы. Пиоссылэн нимъёссы вал Геннадий Ильич, Владимир Ильич и Виктор Ильич. Куинь пиос. Кырал интыосын, степьёсын но удмуртъёс уло вылэм. Башкортостанлэн лымшор палаз, Оренбурген улосгож дорын, удмурт гурт шараяськиз. Кызьы удмуртъёс вуизы казах палъёсы, вераны шуг на. Башкортостанысь удмуртъёслэн йӧскалык культурая центрзы кыдёке интыяськем гуртэ куное мыныны, отын улӥсьёсын тодматскыны дасяське. Уйлясько, кылем марымзэ кыльза, кыльза, может быть, эшшо кыӵе дыр районын гуртъёс потозы. Ми солы просто очень рады, заведующиен верасько ини, что ми география милям удмуртъёслэн расширяться каре. Паськыта. Паськыта. Башкортостанын 23 сюрс пала удмуртъёс уло, азьвыл тямыс ёросъёсын шуыса лыдъясько ке вал, табере укмыс. Ваньзэсты соосты огазея улосысь удмуртъёслэн центрзы. Пусйыны кулэ, Башкортостанысь удмуртъёслэн огазеяськонзы одӥгез тужгес но кужмоез. Ужаны, мукет калыкъёсын одӥг кыл шедьтыса улыны быгатэмзы адӟем карымон. Соин ик соосты гажало, соос сярысь синмаськыса верало. Можга ёросын туннэ «Мистер Этно» конкурс ортчоз. Вожвылъяськонэ пыриськозы 16-ысен 30 аресозь пӧртэм выжыысь пиос. Соос анай кылзэс, калык лулчеберетэз, сям-йылолъёсты тодэмзэс возьматозы. Пиослэсь ас выжыоссэс тодэмзэс эскерозы. Озьы ик калык дӥськутъёслэсь пӧртэмлыксэ возьматыны, пӧраськыны быгатэмзэс дунъялозы. Удмурт йӧскалык театр финн-угор театръёслэн калыккуспо фестивалязы пыриське. Ортче со Марий Эллэн шоркараз, Йошкар-Олаын. Толон шаерысьтымы артистъёс «Чупчи крезь» спектакльзэс возьматӥзы. «Чупчи крезь» спектакль пуктэмын Пётр Захаровлэн эпосэзъя. Удмурт театрлэн сцена вылаз кык пол гинэ возьматэмын ай. Озьы ке но, вашкала удмурт батыръёслэн улон-вылонзы сярысь драма театрлэн визитной карточкаез луэ. Жюри спектакльлы умой дунъет сётӥз. Йылпумъянъёс тодмо луозы фестиваль ортчем бере. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.